Este evangelio también comienza con una pregunta hacia Jesús. ¿Cuántas veces tendré que perdonar las ofensas que mi hermano me haga? ¿Hasta 7 veces? A lo que Jesús responde, no les digo 7 veces, sino hasta 70 veces 7. Y después continúa con el relato de una parábola, la parábola del rey y del servidor despiadado. Vemos un rey que se compadece de este servidor y le perdona una deuda muy grande. Y después el Señor sigue su relato y nos cuenta que al salir, este servidor se encuentra con un hermano que le debía muchísimo menos, una deuda mucho más baja, y no tiene la capacidad de compadecerse, no le perdona la deuda. Y vemos que frente a esta actitud no tiene un final muy feliz. ¿Qué es lo que diferencia entonces a este rey y a este servidor despiadado? La actitud de la compasión. Y qué importante es saber compadecernos del otro y pedir al Señor la gracia de poder tener un corazón compasivo. Y esa compasión con el otro brota de hacer memoria, de hacer memoria de todas aquellas veces en las cuales los demás fueron compasivos con nosotros, pero también de todas las veces en las cuales Dios tiene compasión de nosotros. Dios mandó a su Hijo para que perdone nuestros pecados y es compasivo con nosotros cada vez que entramos a confesarnos, a recibir ese sacramento tan importante. Y tener compasión no es sinónimo de debilidad, es sinónimo de fortaleza, es sinónimo de grandeza, y eso es lo que marca la diferencia. Qué importante es que podamos discernir en nuestra vida y ver cuántas veces estamos perdonando y si lo estamos haciendo de corazón y si estamos siendo compasivos o no con el otro. Por eso quiero invitarte a que a través de esta canción le podamos pedir al Señor que nos dé la gracia de tener un corazón compasivo, un corazón que no sea capaz de perdonar 7 veces, sino hasta 70 veces 7, un corazón que sea capaz de pasar toda una vida perdonando. Que así sea. Mi humanidad no me deja proclamar tu verdad. ¿Cuántas veces no hablé de ti cuando frente a mi hermano no me compadecí? Y no importa la cantidad, sino ser como tú, que tanto amaste que te diste en la cruz. Yo quiero